Estudante sira preokupa ho osan dolar amerikanu 60 ba estájiu nian, ne'ebé profesór sira halo kobransa no la iha justifikasaun. Estudante sira hatete durante hatama osan la'ós de'it ba prátika nian, maibé hatama mós osan ba estájiu nian, ne'ebé kada estudante hatama 60 dolar, maske osan hirak-ne'e entrega ba profesór sira, maibé la iha justifikasaun ruma husi manorin sira. Ami dehan osan 60 hatama ba halo saida nian. 60 dolar hatama ba halo saida nian. Ne'e ami ladún komprende. 60 dolar ne'e ami hetan de'it farda ne'e. Ami hetan de'it farda, depois osan seluk ne'e, seluk halo saida fali. Dehan hatama, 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 hatama dehan halo atu estájiu nian. Ne'e ami hatama de'it. Osan kada fulan, fulan ida selu 10 dolar, maibé profesór sira dehan to'o fulan haat mak selu dala ida. Prátika nian, sin, sin. Kada semana ida, prátika dala ida. Estájiu nian, finalize, ami hatama montante 60 dolar. Lae, sai ba fatin bengkel sira liur. Ba kompañia. Sin, kompañia ema nian. Koordenadór Formasaun Kontestu Traballu, Paulino Fernandes hatete, iha Dekretu-Lei númeru 8/2010, iha artigu 28 ne'ebé define ona katak bainhira estudante sira bá halo estájiu no prátika, maka sei hetan osan alojamentu husi eskola, maibé to'o ohin loron eskola seidauk implementa dekretu-lei ne'e. Iha direitu hetan subsídiu ba alojamentu no alimentasaun, maibé lei refere la konsege implementa, hahú kedas iha 2014 mai to'o iha 2025. Entaun, solusaun mak saida? Entaun, antes estudante sira bá kampu, kampu estájiu, ita konvida inan-aman sira, aprezenta nesesidade sira ba inan-aman sira, no hetan aprovasaun, no aseitasaun. Ita aprezenta ba inan-aman sira orsamentu 60 dolar ne'e ba saida. Orsamentu 60 dolar ne'e ba ninia deskrisaun orsamentu, ne'e ba iha destakamentu, monitorizasaun no retensaun sira 60%, no administrasaun ba 5%, no orientasaun PAP 10%, no sira-nia kaus, kamiza estájiu nian 15%. Ita-nia aprezenta ba inan-aman, osan ne'e ita hatete iha asembleia, enkontru, ita hatete osan ne'e la inklui, la fó ba estudante sira. Ida-ne'e só ba de'it jestaun oinsá maka ita-nian mós sira bá. Tanba iha lei ne'e hatete parte governu maka fó, maibé la konsege implementa. Durante ne'e estudante sira Eskola Téknika Vokasionál Grupu Teknolojia Indústria Becora, tinan ida, estudante ida hatama osan ho montante dolar 100 resin, nune'e bele tuir estájiu no prátika. Ekipa kobertura, GMN.